Sanjala sam da te ljubim, medovinom samom, kratko. U snu slast se svuda slila do iskona moga tkiva i poplavila. Sanjala sam da me čekaš, uvijajući u čaršave grumoljice mladog bosiljka za moje telo. Dodirnula sam u snu lice tvoje. Bilo je vrelo. Osjećam još toplo jezero oka tvog. Sanjala sam da nas je to noćas posle vremena dugo u snu kratkom spojio Bog. Zaboravila sam da ti kažem sve ono što sam maštajući htjela, uplašena buđenjem svog sna u susretu tom. Žive si ruke na mene spustio i ništa, baš ništa nisi izustio. Kroz zelen bosiljak njima sam plivala, a slast se svuda razlivala. I taman da vrisak iz duše pukne od blaženstva susreta tog, trgog se i shvatih da je to samo u snu noćas nas kratko spojio Bog.